chwng bahai khe bo jaga phalnai. Omo hai wngwi tongo. Chini obostha tamo wngnai tabuk. Sajak norok ba. Party kotor se wngwi thango. Chwng borok thaisani bagwi phalna phaimani. Phalna phainani oro bo mana khaijak, oro bo mana khaijak hwnkhe. Tabuk chwngno bebosta khlai, oro phano khe sanwi mano. Ei councilor ni oro phaimani. Councilor ni oro phaimani. Party kotor se sai thango. Tini councilor ni oro phaimani, councilor tamo kok rokha norokno, tamo sakha? Councilor sakha je norok samono budo, norok sthaniyo khorok bwswk. Hwnkhe chwng to, chwng parani hwnkhe to chini maharani no chwng rwo. Je chwng oro je, o general hwnkhe to chwng Biplab Deb no rwo chwng. Oro simi no pass khlai. Hwnkhe oro tamo chwng oro je chwng oro 10-12 o jati bai chwng Agartala o mungkhe chwng phalmani, route o phalmani. Tangwi chwng oro jati gotoni, tai tangwi chwng party gotoni kok tisajakna kok khlai. Chwng oro party ni bagwi phaiya. Chwng just, chwng mungkhe chwng phalnani bagwi se chwng bini oro chwng kisa upai sanna bagwi phai. Tabuk norok meeting wngmani yagulo agini jaga da achukdi hink na alka jaga o achukdi hink? Agini jaga chwng agini jaga achuknani tabuk to gari aro line kwbangma, chwngno uthungma pore to gari line khe toni rwkha. Hwnkhe o gari no noirya khe chwng bahai khe okhonai. Chwng gari khoroksani lama o gari tonmani o gari to chwng tisanani chini bo khomota kwrwi. Hwnkhe chwng o chwng o koyek din dira je chwng club gana o chwng mui phalmani a jaga chwng achugwi phalnai tini. Paithago norokno tamo kok sakha borok? Paithago sao je chwngno, paithago chwngno sao je Abhoynagar ni o bazar kwrwi de, tei kaisa Abhoynagar bazar. A jaga o chwngno thangdi hinwi. Chwng je jaga phalwi chwng chini bwsa bwtwi pora lekha phari mano, chari mano chwng. Abhoynagar chwng o guha bisingo thangwi chwng o bolong, bolong boya, hakor boya, obo ekta goli bisingo thangwi chwng mui phalwi chwng chini songsar chwng phalwi mano. Phalwi mano. Je jaga chwng 20 kg chini muya phalwi mano, chwng o jaga 1 kg, 2 kg phano chwng muya phalwi ma phai glak. Moso phalwi ma phai glak. Abo hai hinwi samani se ses kalo khe chwngno party, chwngno ses kalo khe chwngno party hoite se chwngno tis tulana rwo. Sabo Agartala o Abhoynagar sabo budak, sabo parani hai. Hwnkhe o jaga chwng party ni kuno ullekh se kwrwi. Tam sakha, je o tongnai rok kok ta sadi, norokno kunu khomota kwrwi nokni kok sanani, je oroni buta rok se buta, sabo hin buta rok simi kok sadi. Ne o council o kok sao. Mane chini khomota kwrwi khe kok sanani. পেরেছেন, আপনি তো কক বড় ভালো জানেন। Khomota kwrwi kok sanani. ওনার যে সময়, যে সময়, যে সময় উনি বলেছে, Bahai khe bo jaga phalnai. Omo hai wngwi tongo. Chini obostha tamo wngnai tabuk. Borok chwngno bebsa khaina haiya, party ni kok boroni phaikha, boroni jaga koita voter tong. Nwng oro odhikar kwrwi, atwi se hinwi sao chwngno. Paithago norokno kono kok de kwcharwi holka? Abhoynagar bazar rinai hinwi sao, abo bo norok kok ta sadi thaisa phano je oro stand jaga tongnai rok, jara voter rok, borok simi se kok sana odhikar hinwi sao. Chwng parani phainai kok sana chini odhikar se kwrwi kho. Oro koijona tong hinwi sao. Parani borok phainai. আপনাদের জন্য আমাদের কষ্ট হয়, কষ্ট হয়, হ্যাঁ। এর জন্য ডেকেছে, আমি লগে লগে আপনার সাথে ব্যবসার মধ্যে থাকলে আমাদের ব্যবসা খুব ভালো হয়। এবং তাদের বাইরে থেকে কিছু কিছু লোক আছে, আমরা ভাড়াটিয়া থাকি এখানে। তো এখন যে এতদিন বন্ধ আছে, এখন আমাদের ঘরের ভাড়া দিতে এবং ছেলে মেয়ে পড়াইতে আমাদের কষ্ট হইতেছে। তো যখন ওইখানে কাউন্সিলর সাথে কথা বললাম, উনি বলছে যে পারমিশন তো এখন আমি দিতে পারবো না, আপনারা যদি করেন ওইখানে আপনাদেরকে টিনের ইয়া টিয়া দিয়ে শেড টেড বানিয়ে দিতে পারবো। কোথায় জায়গাটা, কোথায়? তো অভয়নগর বাজার বলছে এখানে। এখানে আমাকে ডেকেছে এই বিষয়, তার জন্য আমি কথা বলতে আসলাম। কি হয় দেখি, কথা বলে দেখি তাদের সমস্যা নিয়ে কিছু সমাধান করা যায়। না, ওখানে গেলে আমাদের হবে না, ওখানে গেলে আমাদের ঠিক মতো ব্যবসা হয় না, আমরা ওখানে যাব না, আমাদেরকে এখানে কোথাও জায়গা দিন। তো ওরা বলছে এখানে যেহেতু গাড়ি এখন রাখা হচ্ছে, তাহলে বলেছে এটাও এরকম পারমিশনে কি ইয়া হবে, একদিন দেখবা গাড়ি উঠিয়ে নিয়ে চলে যাবে। যদি গাড়ি যদি রাখা হতো, যেত, তাদেরকে দিলে আমার কি অসুবিধা হতো? তারা তো কমসে কম ব্যবসা করে ছেলে মেয়েকে বাঁচাতে পারতো, বা একটা তাদের যে ভাড়াটিয়া আছে, ভাড়াটিয়া ঘরে ভাড়া দিতে পারতো। এখানে গাড়ি যদি থাকে, থাকতে পারবে না, যেটা উনি বলেছেন। tongo.